ini saya mau bikin obat herbal untuk meredakan batuk dari daun lenca. Ini tanaman saya nih, daun lenca. Kita ambil daunnya yang muda. Nah, kali ini saya mau buat tanah obat herbal untuk meredakan batuk dari daun ini. Oke, cukup segini. Cukup. Nah, ya. Gelas. Ini daun lencanya, saya ambil 13 lembar daun lenca. Kita masukin. Ya, kalau sudah kira-kira diukur kira-kira 1 gelas, kita matiin. Ini daunnya jangan dibuang. Daunnya bisa juga dipakai lalap. Makanya kalau pengen cari lalap, daun lenca kita rebus. Kalau banyak, airnya kita pakai, daunnya kita pakai lalap. Oke, kira-kira ini udah matang. Nah, ini dia ramuannya untuk meredakan batuk dari daun lenca.
kata orang tua dulu kalau pengen buat pengobatan itu misalkan daun harus ganjil, makanya saya pakai 13 lembar daun lencak untuk meredakan batuk.